بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مسيب جلبة الدبة وإن يتد جوما تبارك وتعالى جلين لا دمكم محمد صلى الله عليه وسلم hiwri on nduɗo hiwrandu islam hatta e ngo sonko ɓaawo ɗo ko bangaliɓe woni e defude. Donc haray hito ngon tampinay seeɗa, haray miɗo yaafini moƴƴa nde tawde men wawata fewndo ɗo yaltugol sakko on tigi waɗiroya vidéo ko ɗum ɗo waɗi haray no ɓitti seeɗa. so mi wi mi waɗi tawa hino niɓɓiti haray laaɓamo haray ɗo yewtere men nden inchallahu taala ko yowondirta koye oɗo laylatul qadre mo ino jeeya e piiji ko woni e nder suumaye on. ɓay hiɗen andi oɗo suumaye ino mari ɓuure jane, ino jeeya e majje ko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallama ɓe maaki allah jooma tabaraka wa taala no suɓi kaɗo korka waɗani hoore muɗum nde o wino wa ana ajizi bihi, korka kanko mi e kadi ko mi yoɓata ka. iɗen andi ɗum ɗon ko ɓural janal noon immorde suumaye on ko non woniri kadi sallllahu alayhi wa sallam wondema e baafal hino ka aljannaji natirta ɗon, ma ɗum dambugal no ka aljannaji natirta ɗon si wona hora no duwira noon jaɓanaɓe korka ɓen ngal dambugal no wiye babu rayyan. ɗum ko nema jano immo on. hiɗen andi kadi no jeeya e nemaji oɗo suumaye tawde ɗin fof haɓɓete dumbe e dambuɗe aljannaji ɗin fof udditane wonande tagore nden on tigi natira ɗon ka o faalira wo haray ɗum ɗon koko rasulu sallllahu alayhi wa sallama ɓe maaki. nden andi kadi hino jeeya e naforeji oɗo suumaye ma ɓure makko tawde e neɗɗanke on no mari weltareji ɗiɗi, ka huntari sanga nde mo hunto kañumma e ñande o tawo e jooma tabaraka wa taala ñande dargal nde allah hino yoɓamo. hiɗen andi kadi no jeeya e naforeji oɗo suumaye ɓure ko jogui e tawde himo wondi e cellal wono nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam makiri noon suumu tasihu hoore on sellay. wano kadi andirɗen noon ɓure oɗo suumaye ino muɗum oɗo jemma laylatul qadre mo wonɗen e ɗaɓɓitude. arno e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɓe naafayno ka sappo arane. jon noon ɓe hoyɗina maɗum seydina jibril ari inni ɓe ko wonɗa ɗaɓɓitude kon ko yeeso woni. on tuma ɓe naafi kadi ka sappo hakkundeje. on tuma ɓe hoyɗina e jemma laylatul qadre on. ɓe immi ɓe inni ɓe yaade ɓe holla sahabaɓe ɓen ñalande nden hara ɓe manditoto jemma laylatul qadre on, hara ɓe heɓay immagol ɗon ɓe nafana allah bela jo allah subhanahu wa taala jaɓana ɓe dewal maɓɓe ngal yafanoɓe bakkatuji maɓɓe ɗin. e nder mum ko ɓe yalti ɗon kon ɓe hawrodiri e yimɓe ɗiɗo no haaɓi ɓe dari moƴƴintingol hakkude ɓen ɗon. allah yejjintini ɓe jemma on kono andintini ɓe wonde makko e sappo sakkitore ɗen woni. nelaɗo maaki mi yejjintinama jemma laylatul qadri on, kono noon haray ɗaɓɓitemo ka sappo sakkitore. faltamisuha fil ashri l awakhiri min ramadan. haray ɗum ɗo ko nema jano. jon noon oɗo laylatul qadre ɓen hino addi e muɗum konngudi moƴƴa e tabintingol oɗo jemma no metti fi hettugol mo wiya ko kaari joni ko oɗo jimma tun
ko woni karamo koɓɓen hino wi wonde maka ka fujuɗe oɗo jemma laylatul qadre woni ɗum ko nogay e goo onno sappo onno nogay e goo hin nogay e goo kañumma e nogay e tati kañumma e nogay e jowi kañumma e nogay e jeɗɗi kañumma e nogay e jeenayi ɓe inni wo ko ɗum ɗo woni kaka fujuɗe haray hino tabbiti toon wondema laylatul qadri on hino heɓo e ɗeɗo ko hasi kon wono imamu nawawi rahimahullah e karamokoɓe heddiɓe goo jantori ɗum ɗon haray noon ko honɗum woni ko rasulu sallllahu alayhi wa sallam ɗaɓɓitiri laylatul qadre e wono nene aicha radiallahu anha ɓe maki si tawi no laylatul qadri on hewtino nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɓe darotono ɓe daɗito ɓe findina ɓeygoreji maɓɓe ɗin ɓe nafana allahu tabaraka wa taala haray ɗum holli wondema hino jeeya e ko rasulu sallllahu alayhi wa sallam ɗaɓɓitiri oɗo laylatul qadre e nafalngol jooma tabaraka wa taala e nder ɗeɗo jemmaje ko noon woniri kadi ino jeeya e ko nelaɗo sallallah alayhi wa sallam ɗaɓɓitiri laylatul qadri on e ufinagol ka juulirde kon ɗum woni ufinagol ngol ko yahugol wano ñande 19 suumaye ma ɗum ñande 20 suumaye naata ka juulirde anni yo wonay ka nder juulirde ton rewa allah ton ha ñandenta iidi ñande iidi on tigi yalta bimbi imma o yara ka juulirde direct ma ɗum o yalta o yara ka suudu direct o yahoya noon ka iidi donc nelaɗo sallallah alayhi wa sallam no waɗayno ɗum ɗo bal haynene aicha en radiallahu anha hiɓe waɗayno ɗum ɗo ko ɗum waɗi si ɓe wi akafa rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam nelaɗo allah on ɓe ufinike itakafa rasulullahi sallallah alayhi wa sallam nelaɗo sallallah alayhi wa sallam ufinike wa atakafa nisa'uhu min ba'dihi aɗay kadi ufinike kadi sonnaɓe makko ɓen ɓaawo makko kanko nelaɗo sallallah alayhi wa sallam bal hino tabbiti ka bindi wondema nene aicha radiallahu anha e nene hafsa en e wawɓe ano maɓɓe ufinodi e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ka juulirde maɓɓe jon noon ufinagolngol si tawi on tigi no faala wadde ɗum ɗon aray himo wawi ufinade sayi o faala wo simo faala ko gila ka on ɗon nogay timmi ɗon ka nogay suumaye o ufino gila ɗon simo faala koye nder sappoje ɗen ka o heɓi feere ufinagol wo ufinagol ngol kadi no sella e leer wo ufinagol ngol hino sella e leer wo leer mo on tigi faala si on tigi no faala imo wawi ufinade nder jemma goto pet si mo faala mo wawi ufinade nder balɗe rayla yaafini dow moƴƴa ɓeɗo no landi wo si tawi woni no sella fillitagol cortewol gotol e darɗe ɗiɗi mana e nder julde wotere no sella e laala e ɗum jon noon e haray ufinagol ngol on tigi no wawi ufinade nde o faala wo misal joni on o naata ka juulirde o ufino ufinete taw ufinete kaka juulirde ufinete ufinetake ka suudu par ce que woɓɓe no wawi wiide ɗo joni ok cheikh mi yahayno ka ɗuma ka juulirde ni noon ɓamen sokama ka cuuɗi e haray est ce que meɗen wawi est ce que meɗen wawi ufinade ka nder cuuɗi amen ga o woye gasata ufinagol ngol kaka juulirde on tigi ufinotako ka suudu few haray kadi no watti e mum koye juulirde honde on tigi ufinoto haray koye juulirde nde tawata ko juulayde juma
hara on tigi haton jinoyta e yaltugol fi yahugol juuloygol juma si tawi woni juma tawimo e nder ko woni e ufinade kon par ce que ufinagol ngol on tigi yaltata no jeeya e haɗaɗi ɗin ka ufinagol on tigi rendata e sonnajo makko on hiɓe yiida noon hiɓe yiida ɓe jooɗo ɓe yewta ɓe fija ɓe jala ko faalawu kono ɓe rendata Allah wi wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid wota on soccodire sonnaɓe mon ɓe ngara ɗon ufini ka nder juulirɗe haray kadi ufinagol ngol ka nder juulirde sonnajo fiiliɗo natata ton ufino par ce que haray ko tabitugol ka nder juulirde ton wona on tigi tabitata nder ton haray kadi ade duhiɗo sonnajo fof hino dago wano mi wiri noon sonnaɓe ne fino di ene laaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɗon noon kadi hino jeeya e piiji ko bonnata ufinagol ngol si on ti waɗi ka ɓernde mum o inni min mi firti ufinagol haray on tigi o gayni haray mana ufinagol ngol boni so firti tun ka ɓernde makko o inni min mi accirini ufinagol ngol haray gila ɗon o ufinaki haray ufinagol makko ngol boni e kadi no jeeya e ko bonnata kadi ufinagol ngol yaltugol nayo on tigi yaltu ko yo wonu ka nder juulirde ko ɗum waɗi Allah ni wa antum akifuna fil masajidi nayo on tigi yaltu bal hay on tigi jokkata hay fure aslan si tawi e misal fure addama ka juulirde ɗon juulama a juulidi e maɓɓe ɗon on gayni ɓe ƴettimo ɓe fokkiti surrugol wonaya yaltu jokka hadith no ari jokkugol ɗon e hadith sayyidina ali ibn abi talib radiyallahu anhu kono hadith on sella karamo ko ɓen ko ɗum tabintini wona min sellinta hadith ma ñolina kala komi wi ɗo haray ko yowodiri e bindi aray mi woni yewtude hadith on sella on tigi nayo yaltu no woodi hay filla eji go arɗi wonde maniraɗo sa sallam a yalta no hiwroyoɓe sonnaɓe maɓɓe ɓen kono ɗum ɗon fo tabita ko selli kon on tigi nayo o yaltu joni noon kadi est ce que no sella ka on tigi janna darsu ka nder juulirde hara on tigi hino ufini ma ɗum goɗɗo posa mo question o jaabo ka nder juulirde hara himo ufini ma ɗum kanko o posa question o lando ɓe jeeya darsu waɗa ka juulirde ton o yaha o ɓado o jento on darsu est ce que no sella naam hino sella ella o ala e ɗum ɗo haray hino sella sina ɗum onti ko yo tinnoro juulugol e janngugol qur'ana e waɗugol azkar ruttinno inde Allah subhanahu wa ta'ala e tuubugol ka nder juulirde ton o hebbina ɗum ɗon ɗo e o yaltude par ce que haray haqqille makko ɗen koyo wonu e fe allahu subhanahu wa ta'ala ha ñandenta o yalti haray ɗum ɗon ko hunde ɗaɓɓande ko hunde labande ko hunde teddunde haray on tigi si o waɗi ɗum ɗon haray no laaɓa ha ɗum ɗon hino jeeya e piiji ko rasul alayhi salatu wassalam wiyete kon laylatu alqadre no woodi noon woɓɓe aroɓe ɗo kadi ɓe yeetoma wano mawɓe ɓen ko ɓe waɗata ɓaawa ɗo kon tumbodirgol ñande nogay e jeegoo no wetude nogay e jeɗɗi ɓe janga qouran ɗon ɓe toro Allah ɗon ɓe inna hiɓe ɗaɓɓitude laylatul qadri e on ɗon jemma haray ɗum ɗon wona bida woodi karamokoɓe goo wiwɓe nogay e jeegoo no wetude nogay e jeɗɗi ko jemma laylatul qadre woodi tabintinɓe ɗum an si a anda wota yeddu mawɓe ɓe an sa anda wota yennu mawɓe ɓe an si a anda yiltito ka bindi an si a anda wota ittu bote e mawɓe men ɓe ko ɓe wonno wadde ko no woodi kaɓe tiɓɓe no woodi karamokoɓe hara kadi ko hoolaɓe andaɓe ƴellitiɓe kay tuuɓe gande harana na karamokoɓe men ɓen ɗo goymi woni wolde ko karamokoɓe ɓawoɓe kummaluɓe winduɓe defte wano ibne hajar al asqalani en e imamu nawawi en e ɓen ko ɓen no woodi e wiwɓe e maɓɓe noga e jeegoo no wetude noga e ko jemma laylatul qadre donc wota sikku mawɓe ɓen ko woni wadde kon ɓe anda ko ɓe woni wadde a yawtun cowtoɗa inna honno wadde konko bida non e ɗum hoynaɓe e ama jasinaɓe anda ko jokkuɗa ko an woni famali bindi andi honto ɓe tippi aybina mawɓe men ɓen ni tun cowto taƴa piiji liɓa onti yo yilto ka bindi taw ko woni noon ko ɓuri moƴƴude kon
ko yo onti waɗu gila ka ñande ha ñandenta on tigi onno wiyete gila ñande nogay ha ñandenta wi'a hande lewru ndo yiyama janngo ko julde fiyon no waɗirta hakkunde ɗon ɗon no anda laylatul qadri yaltata e nder ɗe balɗe sappo sakkitore ɗo o mo nogay jeego no wetu nogay jeɗɗiɗa wonde mo heɓa wonde o woopa ɓawo jemma on jinday karamo koɓɓen ko ɗum ɓe wi donc joni noon an si a waɗi sappoje ɗen fu akid ko pellet a hawrodiri e makko ɗum sikki ala to ko ɗum ɗon wirete on tigi yo jokku dewal ngal e ko sakkitore ɗen ala ko no o hawrodirira e mayre kono ɗum hollali ɓeeɗa ko woni wadde konko bidagoy neɗɗo on wona yo cowtotumo yawo ñawa piiji ɗi waccu hakkille ma ko moƴƴa moƴƴa o accita hakkille makko tippuno waɗi siɓe wadde koɓe waɗi ko haray neɗɗanke na yo hawju ñawugol piiji sa ala gandal ma ngal ɗuuɗa wota ta ukko e harmingol ko yimɓe woni wadde ma waɗa yimɓe koɓe yimɓe bida ma ɗum riwa jama on e maɓɓe e golleji maɓɓe ɗin ardin hakkil taw yilto ka defte o jemma kadiri ɗo karamo koɓe no lutodiri e makko lutodiral janal fi tabintingol kontore nden bal woɓɓe wi'i ko honno wiyete ko nogay e ɗiɗi e nogay nayyi e nogay e jeego e nogay tati woɓɓe ko ni kontiri docteur Souleymane ibn Souleymillahi Ruhayli waɗaɓe ɓen hoore ka wiyete kon oustadul Kursi e nder jamia islam hiɓe jantingol konngol nelaɗo sallallah alih wa sallam hiɓe wuuri kadi ɓe ma yaaligoy komi wolluta ɗo kon kadi mo sikkitike ɗum ɗon mi wawa mo addande kadi preuve fi holo donc konnguɗi ɗin no ɗuuɗi wona yawtu ñawiɗa jooɗoɗa fanka ma ɗum an ɓay ko ɗum ɗon tu welayma waɗa inna ɓe to fof ko bidaɓe jokki ma ɓay ko ɗum ɗon welayma yaltina ɓe to fof islam ɗum ɗo suɓiɗa mais ko ya faamu ɗum ɗan kadi no windi no woodi wiwɓe ko nogay ɗiɗi nogay nayyi nogay jeego nogay jeetati capantati no woodi wiwɓe ko nogay e go nogay tati nogay joyi nogay jeɗɗi nogay jeenayyi donc ɓe lutodiri kadi ka fuɗɗagol kontugol ɗuma on e nder 24 heures on si wiyama ñallal ngal fuu wiyama 24 heures ñallal ngal fuu ko honnuge mum kontete ko ñalorma ko jemma on ngal ɗo hino ari hay asluka fi innugol bobon si bobon innama onno jibinama leer kaari ha e leer kaari ko honde say kontete komo jangojo ɗum ɗo fuu no konti ka fi kontugol ngal ñallal nama ko gila leer hombo ha e leer hombo kontete koye ngal ñallal ɗo ko gila leer hombo ha e leer hombo kontete e ngal ñallal jangowal donc ɗum ɗo fof ko ngal e hoore muɗum taw considérte jangowal ngal par exemple enen ɗo enen fulɓe ɓen enen siɗen kontude misal misal joni hande ɗo ni jemma on ɗo se wi jemma on ɗo ko jemma nde ñalande ɗo wonɗen kontude mais ara buɓɓen na jemma nde ñalande ɗo ɓe kontata de ke futuro juulama ɓe inna ko jemma jangowal ngal ko noon ɓe inna o jemma o futuro omo juuluɗen ɗo ɓe inna ko jangojo on ni seke ko jemma jangojo on ni par ce que on jemma ɗo nde himo laaɓa haray ko ñallal kaariwal wonɗen e mum wona e ngal ñallal ngal wonɗen e mum ɗo donc ngal wonɗen e mum ɗo ni ko honno ɓe considéri jemma maggal on ko hanki il faut ji ko noon kadi ari lutodiral maɓɓe ngal kadi wano exemple si sonnajo on o yii farilla makko on tawi o waloyi mo felliti o laaɓali don o finoyi ka takko subaka
o yoɓay futuro e geeƴe to ka o yoɓata futuro e geeƴe. donc ɗum ɗo fof ko jokki ko jemma o maɗum o hari mo laaɓuno o aroy tun e nder jemma on ɗon o fiili ñawore makko nden noon hari o juulali geeƴe o inni joni am kanko mo laaɓi mo hooli hore makko mo laaɓi ok o juulali geeƴe o ara tun noon o inna moodi mi waalo ɗo mi fowto seeɗa mi ronki joni simi immoyke jemma mi juula ɗon geeƴe après mi fowto gokku mi juuloya subaka noon o waalo tun noon o ɗano o finoya tawa subaka on heewi o yaha ka hurgo tawa o fiilike joni o waɗu tumo o accuno ɗon geeƴe mo juulano o yoɓoyaymo ka o yoɓatamo ɗum ɗo fof ko mari connexion ko e jemma on ko ɗum waɗi neɗɗo si a faama ko wiyete fiqu wota ukkoye ñawugol ñawoje taƴa yani heferɗina yimɓe ma yaltina woɓɓe islam ma waɗa woɓɓe ko ɓiɓɓo yimɓe bida woɓɓe goo si ɓe yi hay goɗɗo no wetude nogay jeɗɗi ɓe juulata ɓaw makko hata ɗum ko faljere noon par ce que an a anda taw asla a anda bindi taw ɗum ko erreur no ino an a watta mais ɗum yaltinali yoɗa islam d' abord ko an woni anda taw honto tikpi ma ɗum kono ko ɓuri moƴƴude ko ƴettu balɗe sappo ɗen fof fi wota o raatu ñallal ngala ma ɗum jemma oya fi taw raatu oya jemma par ce que jemma on sotte voilà inna o waɗi ko moƴƴi ɗum ɗo no hani ma on fof ala ko yani sappoje ɗen fof ala ko no o heɓira jemma on e nder majji si honno si jemma on sotti ka noga e jeego o yeehi e ñalande goo ɗum ɗon ko Allah wallu en tun tigi tigi on ko ɗum waɗi ɗen hani janngude katara bi enen ɓe sukaɓe enen ɗen hani janngude goy wallahi ɗen hani janngude par ce que ko ma rectifiensi faɗi piiji si tawi ko yo jama on wonu e dow ɓuttu sina ɗum a jooɗoto analyse a ɗo piihoy to so koyni ta koy ko koye duwano ka waddude tawa koyno taƴi en ɗan koyno heeli dewgal koyno bonnidiri yimɓe no lancidiri famille ji woɓɓe no heferɗina woɓɓe juulata ɓaawo woɓɓe no taƴi okkata woɓɓe hay ɓeygu sabanede ma sifa ɗin piiji ma ɓeygu woɓɓe no jatta hay sabu sifa ɗin piiji par ce que ko angal faamu ko angal faamu sa yi masala hetti fi makko dogo heña yaha ndaroyamo moƴƴa dogo heña ka juuli ka defte ndaroyamo moƴƴa yirbitamo ɗaɓɓitamo moƴƴa masalaji figu huɗin goɗɗo wata taƴude ni to liɓa ndaare exemple mi jonna on exemple gotol an andi ka wonɗen ɗon ko fi laylatul qadri e fi nafilo jemma e tout ça la ko ɗum wonɗe mum donc mi jonna on exemple goto ɗo toon misal ko wiyete kon sesmo waɗugol ɓunutu andi ka subaka no waɗede ɓunutu ka witirire no waɗede joni noon si anda koɓe ɓen ka subaka waɗugol ɓunutu malikiyankoɓe ɓen imam maliki bun anas e yimɓe figu men on enen fuuta ɓeyni ɓunutu waɗete subaka kono sa waɗi ɓunutu ka malikiyankojon kanko watta gunutu ka witirire few o hoolaki ɗum ka witirire e gunutu le fof ko gunutu kono to o waɗi ga o waɗali yo ka bindi ɗaɓɓita anda ko honɗum waɗi si o ɗiɗi fi honnum o ƴettiɗa o ƴettaliɗa ɓan si goɗɗo waɗi gunutu tun a inni oɗo ko neɗɗo bida kamɓe ɓe waɗay gunutu tawi imam ahmadou juuli ɓawo imamu shafayi no hooli gunutu waɗete donc il faut faamen bindi ɗin hay on gunutu ka gunutu on si yaha ka koppi ka ko tuma ɓantiɗa ka koppi dariɗa
ton hay ɗum no lutondira piiwol tusko ko a wattanta ilay mum an wano sorkinagol ɓeynama a waɗay ni ka hunduko ma ɗo wuyɓoɗa tutta ha gayna sorkinoyoɗa ɗa ndiyam feere ka a waɗay ndiyam ɗan ɗo feƴƴinora ɗan ka kinal ɗo ɗum fof maskugol hoore nden ɗo ene ko yahugol noppi ɗo ni ka ko yahugol ɗo artira ga après noon ƴetto noppi ɗi ene maskugol ngol ɗo ko 1 2 3 watte donc ɗum fof heɓe yewti fi muɗum annon si a yi goɗɗo pihum gotum an a yaali wiƴƴitiɗa ɗum ɗon a fuɗɗike kondemmude yimɓe ɓen a ɗaɓɓitta man a heɓay deminay kadi ko harma a riway kadi yimɓe e nder ɗina hara yiɓe nder toon ara ko an woni fama a waɗay kadi yimɓe bida hara tippa e bindi hawjere nden moƴƴa donc raɓɓe on tigi waɗɗo 26 no wetude 27 on o layli nden ñande tun mo mari baraji ko heddi est ce que o heɓi jemma laylatul qadri o c'est ça la question par ce que non karamo ko ɓen hino tabintini laylatul qadri o mo egga joni so tawi laylatul qadri on eggay haray o tabitata e jemma goto pette o tabitata 26 no wetude 27 ɓuri moƴƴude konko yo en waɗu e balɗe sappo sakkitore ɗen fof ala ko no hawrodiriren e makko mais o waɗuɗo ɗa kadi 26 no wedde 27 wiyen o waɗi ko laba waɗi ko moƴƴi kono o waɗa ka sappoje ɗe fof fi yo hawrodiri e makko ɗum woni anni en ko fi yo hawrodiri e muɗum ko haray laylatul qadri on ni joliri ka sunna nelaɗo sallah sallam ɗaɓɓitugol mum onti ko yo wakkilo o dadito moƴƴa wota en musidɓe julɓe mi faala on kadi yetade ɗo hunde wotere newide ina no newi wota rondi to piiji ɗin waɗa caɗele ma sattinana hoore ma ko newi e nder jemma goto pet sa immike haysi ko darɗe ɗiɗi mi jonna on hayka witirije ɗo komi yewti ɗo sunano rawati bon 12 je ɗen ɗa jama heɓi confusion e mum ɓe addani lan question ji mi jaabike ɗum ha mi ronki goto no immo e yimɓe tato nayo jowo mi jaabo ha mi ronka question goto donc elemiɗo eti yarugol seeɗa seeɗa fiyon faamo si on ti famali o yiltito e vidéo on arta e an ko ɗum waɗi simɓe jonde numéro ji hanɗin ko fi par ce que haray komi woli ko mi sikkitaki lan andi komi woli kon donc si a heeɓi iskal ɗa wawi artude yan kono yiltito e vidéo on taw jentitoɗamo taw lawol laabi ɗiɗi tati sa a famali ara noon donc haray ko honno mi faala yewde misal sa juuli gueeƴe a gayni siɗa faala naafude ɗon ne wawi naafude si a naafi ɗon ha a ronki on naafilo ɗon tun no wawuma yonude konti qiyamul layl no wawuma go ɗiɗi hiɗa wawi juulugol geeƴe yaha waaloɗa immoyoɗa jemma naafa kadi ɗi pet juuluɗa wattuɗa safe witiri wonɗe 5 a naafi a heeɓi baraji qiyamul layl a immike a naafi si hiɗa faala kadi a juulay geeƴe naafa seeɗa immoyoɗa naafa kadi seeɗa watta safe witiri yaha e haaju ma ɗiɗo fof no sella ɗum ɗo kadi ni
ɓeydira yimɓe no jaabo, ɓeyɗa no lando, ɓeyɗa no jaabo, ɓeyɗa no wiya ko ɗum ɗo, ɓeyɗa wiya ɓeyɗa ko waɗi konko bida, ɓeyɗa wiya ɓeyɗa ko waɗi ko ɗum ɗo faama, ko ɗum ɗo faama. Goto kala no yaara ɓay ko feere anden ni ko ha holoɗa min komi woni mum ko jokkalam. C'est pas ça. Fillito fi ha fa si tawi goɗɗo no naafude kikiɗe wano naafilo men ko wowɗen kon ka suumaye ɗo, sa juuli ɗum a andi laylon fuu no yona elli kadi juula geeƴo ɗon waɗa safe witiri yaha namul layli no sella no tabiti haray selli ala probléme. Faala kadi ɗa wawi juulude geeƴe mara naafilo ngon immoyoɗa jemma juula ɗon juula safe witiri yaha e programme ma ɗum kadi no sella hiɗa wawi geeƴe naafa seeɗa mara ɗeya wono yaha jemma di seeɗa waɗa safe witiri sellay. ɗiɗo tati non no selli, kono ɗi tati kadi ko honɗum ɓuri moƴƴude. Ko ɓuri moƴƴude kon kadi anade fina naafa, par ce que ko ɗum ɗum ɓuri sattude. Ɗon baraji ɗin kadi kono si oɗa waɗiri ni ta aybimo, oɗa kadi si waɗiri ni ta aybimo. An ko jogiɗa ko jogo ɗon. Ɗiɗo fof karamokoɓe no wooli fi muɗum. Mi anda kon no wone ko puɗe famale gasara ko réseau. Donc haray on tigi imo wawi wadde e none ɗiɗo tati noon kala ko kono si goɗɗo en maɓɓe waɗi to goɗɗum oya waɗi to ɓen ɗon kadi wota yennuɓe wota aybimɓe ta jasimɓe. An ko oɗa suɓiɗa jokku on ɗon. No wodi karamokoɓe sellimɓe wondema hiɗa wawi naafude seeɗa mara ɗeya immoyoɗa jemma naafa kadi seeɗa. No wodi karamokoɓe goo fellituɓe wondema si a juuli geeƴe koya naafu ɗon kontina ɗon a karunkuɗa wotoɗa nde wotere kono nayi a yiltitoyo. No wodi ɓe goo kadi hooliɓe wondema iɗa wawi juulude geeƴe ɗon acca ɗon hara juulali naafilo naafoya nden. Donc ɗum ɗo fof no toon ana onti tampinali ho hara ko waɗi noon ɗum ɗo fof konnguɗi no ari e muɗum. Wano Imamul Albani rahimahullahu taala buy e yaaduɓe konnguɗi Imamul Albani ɗi rahimahullah, kamɓe si ɓe juuli geeƴe ɓe nafata ɗon, ɓe yahay tum ɓe immoyo jemma ɓe naafa, sorry ɓe juula kan geeƴe ɓe naafa ɓe continua ɓe immoy ɓe artoyta ɓe juula e geeƴe ɓe naafa ɓe yaha ɓe artoyta. No woodi woɓɓe goo kadi ɓe juula e geeƴe ɓe naafa ɓe artoya kadi jemma ɓe naafa kadi. ɗum ko tinnare ko wakkilare no. No woodi woɓɓe waɗayɓe ɗum wano yaaruɓe figo Imam Ahmad ibn Hanbal on mboyi ko noon ɓe waɗirta. Wano so ndaari Saudi ga ɓe juula e geeƴe ɓe naafa
ɓe yaha kadi fi qiyamul layli ɓe naafa kadi. donc ɗum fof no windi ɗum ɗo fof ko windani ko fi yo hoyfinane ta haɓɓi to a sattinanayi hoore ma. kadi adaduji darɗe ɗen wona sartima noogay ma cappan ɗum ɗo si wona a naafi min ni haysi ko ɗiɗi pet, haysi ko ɗiɗi pet heɓuɗa feere naafugol wota tun ɗe woope e to heɓa jemma ɓe haysi ko ɗiɗi anniye ɗaɓɓitugol laylatul qadr a heɓaymo few. gogo ko anniye on ɗiɗi ɗiɗi heɓa imanu on fi waɗugol hunden. tati on heɓugol pellital ngal wondema Allah yoɓoyaymo yawmal qiyama konko woni gollude ɗon kon. bandam mi tanƴini on leetu seeɗa naatugol ko fi o laylatul gadiri tigi woni na wowlude ɗo ni kono laylatul gadiri on ɗaɓɓitirteno mi woni ko fi laylatul gadiri tigiri mi woni explique ude ɗo. donc joni noon ɗum ɗo fof ko fiyo new karama koɓɓen inni ko ɓuri fan ko naafete kon ko ɗiɗi. nelaɗo maaki e nene Aisha maaki salat maaki hadis mo nene Aisha felli salatu leyli mathna mathna julde jemma ko a fala ko ɗiɗi pet julta. a satti iɗa mari courage ɓeyda kadi wona nayyi, sa mari courage kadi ɓeyda kadi wona jeego, siɗa mari courage kadi iɗa wakkili ɓeyda kadi woni jetati. waɗira o fowtoɗa mais ko ɓuri fanɗude kon ko ɗiɗi. mais ɗen ɗiɗi je wota jaɓude fuutoma ko ronkuɗa wo sa juuli geeƴe e to heɓa ɗiɗi juula ɗen ɗon hiɗa deeƴi waɗa haqqille ma e majje a chafe witiri ma o yondinora ɗum toroɗa Allah yo hawrindini laylatul qadri c'est tout. wona obligatoire ma janga fiilo, wona obligatoire ma fonta hara hiɗa hunji goɗɗum go'o juulir ko hunjiɗa kon c'est pas obligatoire ma janga qur'an on fou. wona obligatoire ma heɓa darɗe adadu tel si considéré ma naafi même si c'est 2 raka ça suffit haysi ko ɗiɗi parce que ko ɗum yani rakaat fi nawafil. donc fowtina hoore ma kono hara dow ko ettiɗa wo ma ɗon heɓa ɗum ɗon jemma be heɓa ɗum ɗon ila ka ñande nogay ɗo ha ñanden ta wi'a lewru ndu yiyama jango ko julde. kono wota jooɗo ronka woɓɓe ɓe jotto ɗo ɓe nama naafilo ngon heno ɗuuɗi donc dar no ɗuuɗi voilà on tigi ronki simi huntike mi defi mi looti fayɓe mi weƴƴitti danki mi laɓɓini suudu ɗum e ɗum e ɗum donc haray accu mi fowto kisa ɓe fowto ɗon tum ɓe wetoroye hara ɓe naafali par ce que honnum ɓe mari ka haqqille maɓɓe wondema darɗe ɗen no ɗuuɗi donc ɗo eɓe darade ɓe juɗum ɗon fuu yoɓe fowto kisa ɓe perda jemma on nde wotere la ƴetto hayso ko ɗiɗi e to heɓa ɗen ɗon wonduɗa e modi ma wonda e modi ma wonduɗa e ɓeygu ma wonda e ɓiɗɗo ma haysi ko ɗiɗi e to heɓa ɗe ɗo hara ɗe ɗo kan ratali. sa heɓi ɗen ɗiɗi a naafi, si oɗa heɓi 10 o naafi, si oɗa heɓi 20 o naafi, si oya heɓi to 56 o naafi, on fuu on naafi. kono ɗaɓɓa ko ɗon deke ko fi Allah waɗirɗa ko ɗum waɗi si karamo koɓɓe wi ko piiji ɗiɗi waɗata sabu ha golle goɗɗo jaɓe al ikhlasu wal mutabaa ko si tawi a laɓɓinani Allah e gollal ko wonɗa gollude kon tawa kadi ngal gollal no hawrodiri e ko rasul sallallahu alaihi wasallam
kono nelaaɗo wiyaali en obligatoire ko darɗe embere tel naafoton jange hadiseje ɗen fof yahe e kutubu tisa ɗe fop defte hadis ɗen ɗe jeenayɗe fof yahe e majje jangonde ɗe fof maɗe lanna mi wi ala ka nelaaɗo wi'i ko naafete jemma ala hay nokku ka rasul sa sallam o woli ɗum ɗo naafete rasul ala ka ɓe wowli ɗum ɗo ko nene Aisha wi nelaaɗo feƴƴinaali naafilo maɓɓe darɗe jerate kono ɗum haɗi nelaaɗo wowla par ce que ɓe udditu dambugal ngal fi meɗen wota en perde ɓe naafini sahabaɓe landi hon noon haɗi aron naafi noon men continue nelaaɗo maki mi hulwota farle e dow mon hara on townata kono ɓe yahaali ɓe wi ɓe obligatoire ko yeru ɗum ɗo Alaji Muluko Souleymane yahe dow message ji ɗin dow numéro an on no dow ton donc nelaaɗo sa sallama innaali obligatoire ko yeruɗe darɗe ɗo tun naafata kono waɗi ɓe acci ɗum ko fi en wonu free goto kala heɓa goto kala heɓa seeɗa goto kala embere mum o anda wawi heɓde ɗiɗi milla wawi heɓde nayyi oɗa no wawi heɓde jeegoo oɗa no wawi heɓde jeɗate sappo oyano wawi heɓde noogay oyano wawi heɓde capantate jeegoo donc waɗaka happu mais ko ɓuri fanɗude kon ko ɗiɗi e to heɓa ɗen ɗiɗiji hara jemma wo feƴƴaali e nder ɗe sappo sakkitore ɗo hara heɓali on ɗo ala ko no hawrodiriɗa e jemma laylatul qadre jemma laylatul qadri o mo ɓuri neɗɗo rewɗo Allah duuɓi 80 e duuɓi 3 e lebbi hara dewal makko ngal fop hino jaɓa an si a hawrodiri e o jemma gooto si a hawrodiri e o jemma gooto haray ɗa ɓuri rewɗo Allah duuɓi 90 e duuɓi 3 hara kadi dewal ngal no jaɓagoy to goɗɗum ko sikki sakka goɗɗum jaɓaka goɗɗum jaɓa goɗɗum no dawtuno e muɗum seeɗa ko jaɓa ɗum fop hara no jaɓa ɓuri on ɗo mbaraji ko hayrun min alfi shahr mo ɓuri lebbi wulure ɗi tawata ala oɗo jemma kadi ko jemma waɗaɗo barke inna anzalnahu fi laylatin mubaraka min e kadi nde qur'anare koye o jemma laylatul qadri jippina imam ibne tabari muhammad ibn jarir ni tabari imamul mufassirina ko ɗum o maaki ka deftere makko tafsiru tabari donc haray on tigi yo tinno o wakkilo o dadito sa yi nelaɗo sa sallama ɓe immotono ɓe fin ɓe gureji maɓɓe ɗin fof fiyo ɓe naafo oɗo jemma haray nasama kala joni noon si tawi noon ko sonnajo fiiliɗo hara kanko wawata naafude honnumo gerdata allahu anha ɓe landino o question nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam nelaɗo maaki o sonnajo on wiw o janga du'a mo rasul sallallahu alayhi wa sallam tindini on nene Aisha allahumma innaka afuwun tuhibbu اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا نكيلغو أيين اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا ko oɗo o jangata o du'a ɗo ɗuɗɗinora oɗo kanko sonnajo mo tawata o wawata nafude on fewdo on sayi ɗon saabu lewru makko ndun ay baraji ko ɓeeɗa woni gollude kon par ce que kanko o salaki waɗugol ko woni no sakkimo ko Allah tagidimo e muɗum haray musidɓe julɓe tedduɓe si yewti ɗo haray ɓe yaafini inchallah ɗe balɗe harila mari occupation seeɗa ko ɗum waɗi mi wawalina to e kadi si Allah jaaɓi yewten ñumma e iidi on si Allah jaaɓi en aroya e muɗum ñawoji e iidi on kadi no woodi buy wano yahugol ka iidi wano onno on torde nde himo yalta ha hewtoya ka iidi nde himo arta honno du'a wawde ka iidi ton si honno artirta si tawi woni o leeti hewti o tawi ɓe gayni juulude kono hiɓe ton ɓe iwali ton maɗum o tawi ɓe gayni juulude hiɓe artude ɓe feewi fottude yalli o yoɓay ka o yoɓata si tawi o yoɓay ko honno o yoɓirta ainsi de suite joni noon ɓay iidi yahetake enen si tawi woni ka suudu on tigui juulata o juulida e ɓeygure makko nden ka
ñawoji ko jokki ɗum ɗon bi mashiatillahi tabaraka wa taala no allah hokkiri en feere o mi artoya fi ɗum ɗon yewten fi ɗum ɗon hada wallahu alam wa sallallahu wa sallam wa baraka ala muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk nene goto mon on Isa Salmo Pita ware ya ley miro wonɗo Arabie Saoudite Madinatul Munawwara assalamu aleykum wa rahmatullahi